ensemen, va plascher schi te das aint in chit. Ussa chi vign via picciot liva er plan planet la nec fals territoris da skis. Ed ils ples seran er bain dalunga, meglier detg siva da Pasca. Uscheia chi schi te vast er gugent sen pista, stost ossa pleci mai galdeclits davos decs cun la nec. Sco er Dario Janki, però per el voi per da pleci engal en hobby. È il sis mestier da semi. Aschia vesi ora sch'el Dario entscheiva siu di da lavur. Oz els in pista culla Caia ad el Ian. Also io sun da pign ensi fetg bugen cun skis, und das ist mio pli grond hobby. Ad aschia sau combinar il hobby culla lavur, che fa fetg grond plascher a mi. Els treis han passentau in jamna ensemen. Ad oz al davos di stat gudé sil program a naturalmein la cuorsa finala. Einfach schön einfahren heute, vielleicht mal schauen, wie der Schnee so heute ist. Ja, lasst ein bisschen Abstand, so dass ihr genug Platz habt. Ja. Dann könnt ihr fahren. La Caia ed el Ian astgan oz mussar tge ch'els han empriu. Ed el Dario gauda in di de pli da siu mistregn da siemi scolast da skis. Per ina es il plascher dals affons che han di cun skis ed è il progress che fan durant l'jamna. Lez è fetg cool da veser. Tschaffen da luvrar cun affons. Senza gliez mondi buc. Ei dat denton buc mo dis da bialaura sco oz. E da cufla a plievgia hai num ir cun buna luna sin pista. Perquei sco scolasta ni scolast da skis has buc mo da divertir. Da ist auch noch ein bisschen Schnee. Ja. Las scolaras ed ils scolars lessan er emprender enzatgei. Also ins ha tuttina da se preparar per las lecziuns, da mirar bein, also durant las ch'ins stat sco da skis ston esser concentraus, ma che cun skis è mazza dir, denton ston mirar che fetsch un po memia bia seich als affons. E dapi jeu sch'ins stat ussa semper mo schient tec jeu mei cheu, mei tec leu, lu eisi puschi stregn, aber sch'ins sez fa endretg ed è mussat tg'els affons lu eisi tuttina pretensius. Da scola da skis a quei sco mistregn munta scolaziun a lezza cuosta. El Dario sto dumignar intgins examens a scriver ina lavur finala. Per lu eis el scolast da skis patentau. El ei cuort avon serrar giu quella scolaziun. Silsuenter fadegia lu è empau dapli. In mistregn da siemi cun gronda paga eisi lu tuttina buc. Also per quellas uras ch'ins lavura fadin exactamain buc schliet, aber ja schon puschi bia sco sch'ins ha ina normala lavur dad oz cun adina otg uras a di. Aber ins ha schoc ina biala veta. Also ins sto buc far sco skis per vegnir, sez è clar. La jamna da skis va oz lu per propi a fin. A sco davos vegnan las medaglias per la Caia ad el Ian. Aur ad argient. En dus eisi er nuot aschi grev da vegnir sil podest. Els treis han giu ina biala jamna ensemen. Mo gleiti eisi Pastgas a cuort suenter siaran il territori da skis. E pel Dario ei lu num turnar tar siu mistregn d'electricist. Ida Sedrun a Schlarigna tar Gianni Tschenett. Er el scolast da skis, ma sia gronda passiun è la musica. Enfin ussa fascheva el musica per englais, ma cun passentar bler temp giu alla bassa, olza fatschaint chi mancha ad el sia Nagiadegna. Perquei el ussa scretg sia emprema canzun per rumantsch e quella porta il num Tschel Plov. Era guardar la fnestra, tu riceser ciò, tu grisch. E turnes gugent de cesa, büttes suot in üna valisch. Ed è bedot cha Menschen menschen las muntagnas e cha mensch il tschêl blov, chi nun es insè in üngün oter lö uschè blov scu scu chi'd es qua, sche chi'd è decis da scriver üna chanzun cha hai cumainza insè cun quella frasa ed è guardo our la fnestra Turitg es darcho tuot grisch. Fa musica ei per Gianni nuot niev. Baul al entschiet. E cun tredisch stat el gia cun atgna band sin tribuna dil Blues Festival a Sameden. fingià pitschen stà? Hai üna sort chonda da ditg cul Justin Bieber da l'Engiadina. Negin Justin Bieber, mobein il Gianni Tschanett cun sia band fan il top pop romontsch tier RTR. Il top pop romontsch ei sia emprema canzun romontscha insomma, fa denton surstar. E nu va me l'idea da fer quella perche che eu nu'm sentiv uschè sgür sülla lingua. Eu pensav simplamaing que nun es avuonda da strusch me. Ma insè esa pü dastrusch cu l'inglais. Las muntagnas ed insè tuot la val. Tge fas te da Pasca? Suppon ex en la tschercha dalla glioir da Pasca ed il sis-nia. Per tot quei ei nundetg important chi te seias plan energeia e forza per chi te cattas propa tot ils ovins e la glioir da tschigulatta. Co dat in vot meglier chi en flot ensolver e surtot en pan da Pasca. Egn fatg sez. Per te ho Marco schon en ed empruo en flot recept. E ne vurdar schi gartegia. Oz fainsa ün pem da Pasqua. Ün recept simpel ho quia nom, vulains oter dir quant simpel ch'el es prot. L'inter recept quel chattais il rest eir sün rtl.ch/uffants. Cun prüm vainsa padella, 250 milliliters lat. E sch'il lat es chod, pudais metter aint fletschins e'l painch. Ed alura pudais masder uschè lönch fin cha tuot il painch es al gust. Piglier la padella e metter davart. Co prüm vainsa per fer la pasta. Per quella druvainsa farina, zücher, ün po sel e ün po pletscha dad ün limun. Masder tres bain la massa ed adüna da metter aint tuotschins dal alvo fras-ch. Ed intant vess eir il lat dad esser tevi, uossa as po eir quel metter ter la farina. Ed alura masder, masder, masder. Il meglder funcziuna quist scha vais üna da quistas qua. E sche na, lura vais oramai da fer lavur a man cun uschè Ma ed eir la maschina. Ha. Fin chi do lura zieva circa tschinch minutas üna bella pasta. Do lura üna bella culla da pasta as po metter tiers üettas o quels hoppa, las üettas, fletschins da mandlas. E quai es important ch'us fais propcha üna bun mix, uschè cha's vais lura ün po dapertuot las mandlas e las üettas. Ma gnanca uschè simpel. So, mia pasta, quella es ussa pronta. Ussa laschain nus puser quella ün po, uschè ch'el al vo po fer sia lavur. Ma uossa inavant, piglier ün po farina, metter qua sün tia plazza da lavur, piglier la pasta e schlavain ora. Sche cha dvainta bel arduonda. Preparer qua pel fuorn, fain sü palperi da fuorn, la pasta. Ed uossa fain noch posa 30 minutas. Zieva 15 minutas già nuotta ir ad impizzer il fuorn. Voilà, come qua. Sün 180 graus. La glasura. Per quella dovainsa ün öv e be poch lat. Masder tut. So, uossa es la glasura eir pronta. Tut chi do lura auncha üna bella fuorma, pigliain aint qua üna crusch. Quist es grans tachins da zücher. Giò som aint il fuorn e lura aint il da spetter ün po. Tschüss, fin zieva! Ah, che bel! Il tip sot collegs fo eir uschè ün pem da Pasqua, trametta üna foto da quel a communicaziun@rtr.ch e cun ün po furtüna poss guadagner ün bel premi. Trametter po ella fin als 5 d'avrigl. Ed er, er fatg üna foto d'algodenza da mia prüm pem da Pasqua. E lura mangia el. Mm. Mm. Grandius. Para gartegia! Stupend! Detg tranter nox, schi l'è gartegia del. Gartegia il franc er a te. Angal risca. Sun spanageda sentias fotografias. Hey Elin! Hey, Gianmarco! Marco. Naturalmente, ich habe con qualcosa per te. Oh, che flott! Tschüss! Tschüss! Don, io vev quintò cun enzatgi oter. In quel cass vaia da far il mis agen pan da Pasca. A te anche una bella fin d'emda ed enfin la proxima. Ciao ciao! Stupend. E che faccio con quella fotografia? Marco.